Toko ya chaka kurwase county ya Kisii awasomo gavana we county ya Kisii Paul Arati abereka gukwanira igoro yo kubura komurembe ase county ya Kisii asikere yarokanire unanigo abantu bakagere ko abanyanyimbo bakubwatirana n'abantu bande ase obikore na kubwatirana ase bikore byo goita abantu ase county ya Kisii kagukwana somoyega bwamatanga yamo asensemo ya nyamesocho iyo tokase wodi yabo chibunge ya machoge burabuni garati boigabaga gukwanira igoro ya magendro aimeye county ya Kisii gati yabo okorosi wa wechpara nabo igo okoina no wechnet koruchia se abantu moroberi ate unani gorachie gochaka bwanko igana koenekeria kera e family unani chikonyora chinet echo orbote urasencha yo wekirano ngo twarganira no murikeito Julikerbo awembe yakinipiga kufuza kendizo nanga na somo yega bwa matanga imeya nyamesocha wadi ya bochi bomachoge barabu ase omugavana bwe county ya Kisii aine kyago chikwena na china ya tikeromo chenga kiyambura boigo kera wadi keromo chigusi engima konyande chineti isato tubate chineti milioni yemo yerekire tokwa keromo chi nali ga kikikwa irule net togenda konyebeke geticha jechinyeni muliko rajineti kirebiti boigo omugavana nabaga kuruchi basari go cha abana bakogenda chiskuru chikoro amaegerio yegasyo kobako chikoleji nabali bakogenda ekerasi ya kianda kiromuchi basari chimilioni sana abana bakogenda vocational training college to abaire millionaire from 1 million from 2 3 4 3 million chikoleji chinde tuatigere omujumbe atene ase county ya Kisii chipara chinyinge nchisaregete asabanta bange maiga ke babeire bakwemurungania bonno nigo omugavana ene kyakaro emburera agende inse nchibe chikorosigu e county ito nimaete para nchiyo chipare mbra ya sariri ne program ya tentanga ni pito bwate ne chipara njire tu arosinke tentebege e wiki igoro ndwena nete chipara chigokorekana bali chikontractor bali babwaye tenderi ngwanza bali mbre ya danza lakini nabate binonye taranza lazima bangoro kinamba bwate bire kabisa barechi par imbrege ko gendanse banse koros igo amariogo amange ayogo tumugo cyase kinyagitari che county igabwa somo gavana akwanera nago kwanera oborendio bobe imeye county ya Kisii amariogo ayale tutabwate nyagitari ntu abote mariogo amariogo ayale nkogora korkensa amange achire county gai nandire tuenanire abantu bande bayimuka banya bugulia banya koni binini kibyabo timwe gunara watu bayigamagena ndongo tebaneke mabira tayo ngotwara na bayibi abantu ito butaka bwita abantu beje bayibiro mono manyeto ko haka no mushahara muhabagire chikura na hande bayimukire bakubawura mpaka bone ni bakuiba malio indi bata mako ebibembe byakire town yaitoga kosekisi ase abantu bagwita abantu batubati mabe busongoga umurare rutwango tindeka riramasha ayaitwa abaskari baligireti abaskari they killed the young man while the police were watching bakamwatia nyundo kama mwatia nyundo akabani conscious bakamanya kumotocha bakuruhusiwa urechara bayaruhusiwa liso kama banyo information baganeti yongo nimweseke maene bakangenda. The police who are supposed to protect life and property, they are the ones who are protecting criminals in this county. I want to ask the government of William Ruto, what did we do wrong as cases that we can be subjected to this terror from the police? Reporter ya Kurbu Machoge Borabu Ninche Julie.
Kerubo.